tēnei ata. Ngā pua o te ata kiukiungi a tātou i tēnei, i tēnei ata, tēnei ata hāpara e ahi ana rā tātou te tirotiro atu rā ki ngā wai tuku kōrero, ngā wai tai, ngā papaone, e ana tātou kia kia i ngā whakaaro, kia whakapuaki mai, kia tuwhera ai tēnei kaupapa mā tātou. Nō reira, tēnei au kia whāriki ngā whakaaro ki a tātou. Just, uh, just quickly, I think we'll just sort of get things moving as the as the night goes on. It's important for us to sort of kind of organise ourselves in such a way that we've got uh, communication. And so myself and, and Peggy had been in some form of discussion trying to work out what we were going to do and how things were going to sort of proceed. And as a part of that, we were also sort of considering uh, the necessary resources in terms of people and the tools that we might be able to draw here this morning. Uh, so before night becomes absolute day, it's important that we get things underway. So I'm going to give provide us some type of run sheet. And then if we're still waiting for somebody, hopefully they'll hear by then. So in the event that we don't have kaikaranga, right, te reo wairua, te reo atu atu ki te ao mārama, tāna puoro, tātara, moana, he pū moana tau, Tūkaia, so those, those puoro will sound out. Um, and if anybody does have the inclination, I think I might come up, uh, tuku atu ko reo karanga, whiuwhiu atu ki ngā hau o ngā whakamātua, i hāngiangi ai, hau ngā hemi. Uh, following on from that, we'll launch into karakia and hopefully we've got this right, that we've got somebody or somebody can take the honour of cutting, unveiling, taking the, the veils off. Um, and then once that once that happens, there will be karanga or the taonga puoro again to beckon the uh, beckon officially and formally the new uh, poutohu or the karakia whakakapi. So there'll be between the unveiling of that part and the karakia whakakapi, we'll have, uh, have a, a waiata and in, and in this instance, the envelope the karakia tawhito of Tūmaiawa and Pātere, and that's, I guess, prevalent in terms of the, the journey of Tākutu Waka, taunga mai ki konei, ngā atua, mai rā, rapa i te whenua i te rangi, ka tona tea, te tona kāwai whakamana konei. And then follow karakia whakamutunga and then waiata. So if you see yourself anywhere in that, uh, in that lineup, hapa. Ki te kore, just keep going ahead at a, at a steady pace. Uh, any pātai, corrections, Kare hau. Tēnei au, tēnei au, tēnei au i te hōkai nei o taku tapuwae, ko te hōkai nuku, ko te hōkai rangi, ko te hōkai i a tō tātā tīpuna tāne nui ā rangi. I piki ia ki ngā rangi tūhāhā, ki te tihi o Manono. I rokohina atu rā ko ngā kete o te mātauranga, ko te kete tuatea, ko te kete tuauri, ko te kete aronui. Kia tiritiria, kia poupoua i a Papatuanuku ki te wā i tinei ki te whai ao. kāpā te toki kei Tāwaiki, ka tapu, ka noa. Tērā te hau nō Tūtāwhirimātea, wairea ki runga, wairea ki raro. Takoto, e rongo whakairi ake hei ki runga kia tīna. Haumi e, hui e, tāiki e. Tāiri ko te ihi ko te wehi pā mai ana te karanga tākiri ko te rangi. Ka rihi te rangi, ka rihi te rangi, nau mai e te ao, haere tua te pō. Ko te tū tama tāne, te tū tama wāhine, mauri ara ki te rangi, ki te whenua. Poipoia nei te hau pupuhi e, tihei wā rua taumata i te aka o te rā tatū mai ko te mana kēkere waihī ki te nuku o te whenua. Poipoia nei te hau pupuhi e, poipoia nei te hau pupuhi e. Hei oe, oi! Hei oe, oi! Haramai te akaaka nui, haramai te akaaka rā, nā ngā rangi tūhāhā, hei hā hei. Whakauru atu rā, whakauru atu rā, whakauru atu rā i ngā hua tapu nō māu. Tērā te Māori ko te hua tapu, ko Tamatea, Tamatea Urehae, Tamatea Turipūkākā, Tamatea Pōkai Whenua, Tamatea Piki Maunga ki te taumata nei, te taumata nei. Whakauru atu rā, tērā te kawa e nei pō, tēnei te kawa e nei pō, tēnei te kawa e nei pō. Te kawa tika, tika, te tapu a te rangi e tū nei, te kawa tika, tika, te papa e takoto nei. Kia rarautia nuitia rātia whakauru atu rā ki te tihi o Whakarauara. O Rongonui, o Rongoro, o Rongouaua, kia uhiuhi mai tō mauri ki roto i ki tēnei pou tohu. Tērā te Māori ka whakapiki, tērā te Māori ka whakakake. Tēnei te pou tohu, te pou tohu ka tū, te pou tohu ka huwhatarangi o ēnei tipua. Hina! Tēnei te pō, te pō ka tū, te pō tohu ka tū, te pō tohu ka huwhatarangi, o ēnei tāwhito. I haramai rā hoki koe ki te whakahatunuku, ki te whakahaturangi pō tātou manawa ki a tātou manawa. Tāne kairihia tēnei, te pou, te pou ka tū, te pou tohu ka tū, te pou tohu ka huwhatarangi o ēnei tāwhito. Tēnei te pou, te pou ka tū, te pou ka huwhatarangi o ēnei tipua, i haramai rā hoki koutou ki tua. Tērā te mauri ka tū, tērā te mauri ka whakapiki. Korihi mai rā te takarangi nau mai e te haere tua te pō. Te tū tama tāne, te tū tama wahine, kia mauri ora ki te rangi ka tū, kia mauri ora ki te whenua. Ko Horapa, turuturu ō whiti whakamaua kia tīna. Tīna. Hongi e! Hui e! Oi! Tēnei wā i tātou mā, tētahi e whakahuahua mai te, te ingoa o te, te pou tohu nei. So, Ko koe takahi ana te au te pāna. Tuparangi, whati ki runga, whati ki raro, uru marangaranga, pērā hoki rā taku manu nui nā Tāne, ka tatau atu ki roto nuku ngaere. Moea whia, moea rawea, moea whakatakaia. Ka taka te huki rawea, koro i runga, koro i raro, koro i Tāwhirimātea, ki hara hoki koe tū mai ai. Ka hura te tamatea nunui, ka hura te tamatea roroa, te kawaka nuku, te kawaka rangi, te ai a nuku, te ai a rangi, te kura mai, huki huki, te kawea, te tere, kawea nuku, kawea tai ai. Tūmatako kiriritia. O atu waka ki waho, o atu waka ki uta. Ka ruhi ka tū, ka ruhi ka mai, i runga te mata wahine, i raro te mata tāne, huki nawe nawe. Tēnei te waka ka whakairia. Ko Tākitimu te waka e. O Tamatea Arikinui te